Diterjang angin puting beliung, 4 rumah di Kabupaten Gerobokan roboh. Seorang warga yang sempat tertimpa reruntuhan berhasil selamat. Hujan lebat disertai angin kencang yang mengguyur Kabupaten Gerobokan Sabtu sore, mengakibatkan 4 rumah di Desa Tangkis, Karangrayung roboh. Beberapa warga yang mengetahui langsung berdatangan di sekitar rumah yang roboh. Sardi, salah satu penghuni rumah, bahkan sempat tertimpa reruntuhan lantaran gagal menyelamatkan diri. Sardi menempati rumah kecil berukuran 6 x 8 meter bersama putrinya. Beruntung nyawanya selamat dan hanya mengalami luka ringan di bagian kepala dan tangan. Kejadian baru mau keluar ini ada pohon jatuh, terus saya mau keluar kena bladar itu, nggak bisa. Nggak bisa keluar ya? Ya keluar. Berarti sempat tertimpa ya tadi Pak? Iya. Sama siapa Pak di rumah? Sendiri anak saya untuk pergi. Oh gitu ya. Ya luka sama ini pinggangnya, kalau buat jongkok itu agak sakit. Selain 4 rumah yang roboh, belasan rumah lain di Desa Tangkis juga mengalami rusak berat dan ringan. Rata-rata rumah warga tertimpa dahan pohon. Sekitar kurang lebih jam 5 sore, pohon-pohonan yang tumbang agak banyak itu. Ya banyak sekali itu. Kondisinya tadi angin kencang. Wah, angin tuh lebat sekali Pak, kencang sekali angin Pak. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Diperkirakan kerugian mencapai belasan juta rupiah. Hingga Sabtu malam, kondisi desa masih gelap gulita akibat aliran listrik tertimpa reruntuhan bangunan. Suswanto Saputro melaporkan untuk NET.